Kenika phulaye hamjak laye kajak laimani thangna 2008 bisini simi 2021 jora bichichi tham nukung khama baino bihik busanno pogui thangjaka nukung yakare kubun buribe chasmai tongi kha busai kunumuni chakma mungoi 71 battalion CRPF khumulung jainia Tripura West posting klai tongtotei raja sayatei bihik busa tongtotei khwai latha kologni shibani deborma bai shikla tongmano shawi mani gunumuni chakmani bihik latha kolono lukuronu chuba chumani shibani debormani nukungo busaino thangi mani kha lukurok palkhe thangmano nugui nokphani borok chajagya angai dabai tanani Rifrika hनै lokoron khokte shawi mankha patmanatei bhik thong boparai sama khnainai di nogo thaingan bage naitu haiman oro buri bai manjau sibani de bama manjage tabu rong mutui haika dongo thaiya November maso bo 15 din chuti phaika nogo thainga jiran January maso bo 1 mas phaika oro no singisora sibani de bama oro tabu bo 3 tarik ni sine 14 tarik ung tong 1 mas ni chuti tabu bo nogo thainga sibani bai no tong phai খবর মা খাঙ্খা জায়গা ঠিকানে রক মায়া হনে নাইটুকই ফাইমাই এটা কিন্তু তাবো 14 দিন দং বংনা সরকার দিন নাম সরকার কে বন থানো রে নাম আন বসাবাই আন বেতন মা খানা আন বসানো বড় খাইনা বাগে রাং মাং খায়াং আং তো কোন খাই তাবো বসে সাইমান আং তো হামজাগো ব হামজাগে নে বাগে না হামজাগে ন কাই জাগো ইনকে অসুক বসো Kajak man pore se sagri ma atne se metabu 21 to mchin 2008 se ni ko baide ni son kong man lukoro ba dedak sidak manja kha busai nogo police ka kha busa chola buphanno khatang jai ka bai kap kha bihi kha kamjak nukhum bai mani bagai kok thumbai sungjagai busai saka bihi bai na tongnai Tolai district Soilingta Tilokpara 3-4 din kata oro phaimani oro to bini tamjana opposite bike jar yari tungota atini bagi phai oro lokorona samata sanane ani bihik baina ang notungnai ta kita matungnai ang CRPF sakri khayo job khayo 13 বছর ka babani bumukai astik muni chakma ar mane mukai lila devi chakma obahai bihik busa tongtotei raja sayatei shikla tonglai mani no nogoi kamini lukurok belai khina silangjak baikha bihik jolo jagai busai no khwai PS police jago yafri roka